Capulanas estão na loja, a Mamãe Guetta não tem fábrica de capulana. As capulanas estão na loja. Os parceiros têm adquirido, algumas nos oferecem, algumas também vão identificando grupos e vão oferecendo. Então todos estão convidados para fazer a distribuição das capulanas. Mesmo nas vossas igrejas, convidamos os pastores, podem comprar, também distribuírem os vossos crentes. E as capulanas estão na loja. Guetta, kule hakanyini nkhokho wa chapo switwa mbova xihlovo i mani a nga ku byela swa ku hi xavele tinguvu ku sunguleni? Loyi a nga ku sindzisa ku xavela vavasati tinguvu i mani? Na swa ha sungula u ta ku ta hi hazela la. Hina hi lavi a tinguvu Mozambique, hi lava mintirho hi ta tirha, hi lava swikolo vatsongwana va ngo funda hansi ka misinya. Ku nini mu hi tshembisa a macimba wo ka ma nga endleki Mozambique? Kusukela hi 1975 Mozambique ku yi teke nkhululeko, mu hi tshembisa macimba wo ka ma nga ri kona. Wena ku tswaliwa u nga se tswaliwa u ta ku ta hi hazela macimba wena. U hi byela swa ku tinguvu njhani ti xavisiwa xitolo, wa na fabrika ya tinguvu. Loyi a ku rhumile na swa ha sungula swa ku xava tinguvu i mani? Hi ku hina hi layi tinguvu hina, hi dlaya tinguvu kaya hina. A vanhu va ha ku huma ndhambini sweswi, mu kala ni ku va phakela swilo swa ku va ta swa ku dliwa, mu va yekela swikolo swi nga dilika swin'wanyani, mu endla swilo swa ku tala ku chode swibedhlele kaya. Wa ta ni tinguvu ko nga ni byela Mozambique hinkwayo leswi nga kulisa swona Mozambique. U ta kuma mali wehe u xava tinguvu u xavela vavasati a Mozambique hinkwayo leswi nga talisa swona. A mali ya ku yaka swikolo hi kona, swibedhlele hi koho, na ku endla switarata hi koho, na ku pfula mintirho ku hi ta tirha a yi koho. Ku ni mali leyi u yi tshembisile wena swa ku hi ta xava tinguvu. Kumbe nkama loko nga nghena ndhambi South Africa yi mi tshembise a mabiliyoni, so ku u ta teka mali leyi u xavetela tinguvu hi yoho u bribe a vasati va Mozambique hi yoho. U kuma swa ku South Africa a ya ha mu nyikanga mali leyi nga mi tshembisa hi yoho, se u jiki ku tinguvu ti xavisiwa a xitolo. Frelixo.